See it yah, people, nuh memba, subscribe, share and like. See mi boss come and mi boss drop in. Yeah, man, we have eye candle and all. Any client deh run up and down, deh gi unu problem. Any man nah come in a night time. Yeah, man. Gyal a unu want him. We have it. Any gyal weh part a man can control, come in. We have it, man. See it yah. Anything yuh want, oil, candle, powder, spray, man, we all nah mek money, come in, come check mi. Yeah, man, come check we up, man. Yeah, man. Mi obeah man deh yah. Mi boss come from here to see it yah. Oi, turn on yuh face, mek dem see seh yuh inna it. See, di hustler come in pon di camp. Yeah, man, di man dem come in fi come see wah a gwaan. And watch out. A two thing yuh seh. Unu memba dis a man yah? Eh? Yeah, man, a dis a man yah have one piece a hoodie a size, over size 9, mi partner, and nuh figure. Dead. Yeah, but listen mi. Watch out, watch out. See man with di stinkiest mouth inna di place deh. See him deh. But yeah, unu memba, man, see man right yah so, man. Yeah, man, we have it, man. And girls, unu remember, girls. If unu man deh come in and nah stay in, we have fi hold in di man. We have fi spice up di man food. If a gyal deh run di front. Yeah, man, see we have all di woman and man. See it yah, alright, unu look. Look. See it deh, unu come in. See it deh. Yeah, man, we have it, man. And see it deh, oi. Unu look, see it deh. Yeah, man, unu come in, mi seh we have everything. We deh right yah, unu memba. See it deh. Some a unu have unu man and cyaan hold dem. Come in. Mi know fi get di man dem calm fi unu. Some a unu have some man deh beat beat unu. Come in. Yeah, man, we have di calm oil too, yuh know, man. Anything unu want, man, we have it. Yeah, man. Yeah, man, we have di calm oil, man. Watch out. Alright, people, unu look yah. Look yah. Look yah. Look how mi get dis a man a calm oil. Maddest man dis inna di place. And a calm oil we use pon him. Calm oil have for mi. Have mi. Tell him no, man. Calm oil, man. How you have it? Calm.